Se jòga un gaire, i cal anar dançar, ma maire, se jòga un gaire, i cal anar dançar. Se danças gaire, ma filha, se danças gaire, se danças gaire, ma filha, se danças gaire, se danças gaire, ton òme te batrà, ma filha, se danças gaire, ton òme te batrà. Et le pays où les grands-mères racontaient à leurs petits-enfants, peut-être elles le racontent toujours, hein, que sus aquela planeta, coneissètz, passèt una, aquel la veguèt, aquel la corriguèt, aquel la trapèt, aquel la mangèt e aquel diguèt: i a plus res per ieu. Mas si, mon pichòt, lèca-lo plan, lèca-lo plan. Et l'histoire aussi de la petite demoiselle qui allait voir sa voisine et qui, en passant, a glissé sur une plaque de gel, comme il y en a l'hiver. Alors elle dit : « Gel, que tu es fort de me couper ma petite jambe, mais le soleil qui fond le gel est encore plus fort, et la muraille qui arrête le soleil, et le rat qui troue la muraille, et le chat qui mange le rat, et le bâton qui bat le chat, le feu qui brûle le bâton, l'eau qui éteint le feu, le bœuf qui boit l'eau, l'homme qui tue le bœuf et la mort qui vient chercher l'homme, comme elle viendra tous nous chercher le plus tard possible. » Merci. Una pichòta demaiseleta qu'anava veire sa comaireta glissèt sus un gèu e se copèt sa gambeta lanceta. Oh, gèu! Que siás fòrt de me copar ma gambeta lanceta que me n'anave veire ma comaireta. Mas es ben pus fòrt lo soleu que me fond. Oh, soleu, que siás fòrt de fondre gèu e gèu de me copar ma gambeta lanceta que me n'anave veire ma comaireta. Mas es ben pus fòrta la muralha que m'arrèsta. Oh, muralha, que siás fòrta d'arrestar soleu, soleu de fondre gèu e gèu de me copar ma gambeta lanceta que me n'anave veire ma comaireta. Mas es ben pus fòrt lo rat que me trauca. Oh, rat, que siás fòrt de traucar muralha, muralha d'arrestar soleu, soleu de fondre gèu e gèu de me copar ma gambeta lanceta que me n'anave veire ma comaireta. Mas es ben pus fòrt lo cat que me manja. Oh, cat, que siás fòrt de manjar rat, rat de traucar muralha, muralha d'arrestar soleu, soleu de fondre gèu e gèu de me copar ma gambeta lanceta que me n'anave veire ma comaireta. Mas es ben pus fòrt lo baston que me bat. Oh, baston, que siás fòrt de bastrir cat, cat de manjar rat, rat de traucar muralha, muralha d'arrestar soleu, soleu de fondre gèu e gèu de me copar ma gambeta lanceta que me n'anave veire ma comaireta. Mas es ben pus fòrt lo fiòc que me brutla. Oh, fiòc, que siás fòrt de brutlar baston, baston de bastrir cat, cat de manjar rat, rat de traucar muralha, muralha d'arrestar soleu, soleu de fondre gèu e gèu de me copar ma gambeta lanceta que me n'anave veire ma comaireta. Mas es ben pus fòrta l'aiga que m'amossa. Oh, aiga, que siás fòrta d'amossar fiòc, fiòc de brutlar baston, baston de bastrir cat, cat de manjar rat, rat de traucar muralha, muralha d'arrestar soleu, soleu de fondre gèu e gèu de me copar ma gambeta lanceta que me n'anave veire ma comaireta. Mas es ben pus fòrt lo buòu que me beu. Oh, buòu, que siás fòrt de beure aiga, aiga d'amossar fiòc, fiòc de brutlar baston, baston de bastrir cat, cat de manjar rat, rat de traucar muralha, muralha d'arrestar soleu, soleu de fondre gèu e gèu de me copar ma gambeta lanceta que me n'anave veire ma comaireta. Mas es ben pus fòrt l'òme que me tuga. Oh, òme, que siás fòrt de tugar buòu, buòu de beure aiga, aiga d'amossar fiòc, fiòc de brutlar baston, baston de bastrir cat, cat de manjar rat, rat de traucar muralha, muralha d'arrestar soleu, soleu de fondre gèu e gèu de me copar ma gambeta lanceta que me n'anave veire ma comaireta. Mas es ben pus fòrta la mòrt que me ven quèrre. Oh, mòrt, que siás fòrta de venir quèrre òme, òme de tugar buòu, buòu de beure aiga, aiga d'amossar fiòc, fiòc de brutlar baston, baston de bastrir cat, cat de manjar rat, rat de traucar muralha, muralha d'arrestar soleu, soleu de fondre gèu e gèu de me copar ma gambeta lanceta que me n'anave veire ma comaireta. Anuèch tocarem lo pè a la nòvia, anuèch tocarem lo pè a la nòvia. la tocarem la cavilha a la nòvia, a la nòvia novier, tocarem la faridondena, a la nòvia novier, tocarem la faridondena. Ania tocarem la camba a la nòvia, ania tocarem la camba a la nòvia, a la nòvia novier, tocarem la faridondena, a la nòvia novier, tocarem la faridondena. Ania tocarem lo ginolh a la nòvia, ania tocarem lo ginolh a la nòvia, a la nòvia novier, tocarem la faridondena, a la nòvia novier, tocarem la faridondena. Ania tocarem la cuèissa a la nòvia, ania tocarem la cuèissa a la nòvia, a la nòvia novier, tocarem la faridondena, a la nòvia novier, tocarem la faridondena. Ania tocarem lo lala a la nòvia, ania tocarem lo lala a la nòvia, a la nòvia novier, tocarem la faridondena, a la nòvia novier, tocarem la faridondena. Mais Dieu ne s'est pas arrêté là, hein. Il est allé jusqu'en haut pour finir sa créature. Il a donc fait le devant, tout allait très bien, mais pour le dos, cossí faire? Es que comencèt de se faire vièlh, lo tipe. Et c'était difficile pour lui de se tordre pour aller regarder l'image de son dos dans les rides de l'eau. Alors il s'est dit : « Qu'est-ce que je vais faire ? » Et tout d'un coup, il a vu passer un chien, le même que tout à l'heure. Il l'a attrapé. Il l'a pendu par les pattes de devant à un chêne qui était par là. Et c'est ainsi qu'il s'en est servi de modèle et que depuis ce temps-là, eh bien, le dos de l'homme, comme celui de l'animal, est sans surprise. Ça fait. Et c'est depuis ce temps-là aussi que nous sommes mi-Dieu, mi-bête. Et il nous en reste quelque chose, hein, parce que souvent on dit : « Ouh, aquel pudís coma un rainard. » Ou bien on dira : « Ouh, il est malin comme un renard. » Ouh, es sauvatge coma un lop. Ou bien il est couard comme un lièvre. Et si je vous parle de ces trois animaux-là, c'est parce que dans les Cévennes, eh bien, on en rencontre pas mal, hein. Et d'ailleurs, on en a vu qui tournaient autour d'un arbre sans jamais s'arrêter, le loup, le renard, la lièvre. On gagne 4 sous et fout, c'est tout de suite dépensé. Ai vist lo lop, la lèbre e lo rainard dançar. Ai vist lo lop, la lèbre e lo rainard dançar. Fasián lo torn de l'arbre sens poder s'arrestar. Fasián lo torn de l'arbre sens poder s'arrestar. Triman tota l'annada per ganhar quauques sòus. Triman tota l'annada per ganhar quauques sòus. E dins una mesada o foten tot pel sòl. E dins una mesada o foten tot pel sòl. Ai vist lo lop, la lèbre e lo rainard dançar. Ai vist lo lop, la lèbre e lo rainard dançar. Fasián lo torn de l'arbre sens poder s'arrestar. Fasián lo torn de l'arbre sens poder s'arrestar. Oh. Donc le travail dans les Cévennes, mon vieil et regretté ami Jean-Pierre Chabrol disait que en Cévennes, devenir un homme, c'est apprendre à travailler. Être un homme, c'est trouver du travail. Être malade, c'est se reposer. Vieillir, c'est travailler moins. Et mourir, c'est s'arrêter de travailler. Et c'est ce qui est arrivé à mon arrière-arrière-grand-père Jules. Mon arrière-arrière-grand-père Jules qui habitait là-haut dans la Lozère, et dans les Cévennes lozériennes, et qui avait trois enfants. Alors, l'ainat, que se sonava Jean, qui avait 18 ans, le second, que se sonava Jean Janet, qui avait 16 ans, e lo caganís, lo pichòt, lo darrièr, que se sonava Jeanneton e qu'aviá 14 ans. Et puis, il avait une femme aussi, mon arrière-arrière-grand-Jeanne. Mais il n'avait pas de terre à travailler pour nourrir ses enfants. Et pourquoi, je vous le demande un peu ? Eh bien, parce qu'en ce temps-là, comme aujourd'hui, il y avait des trusts. Et le trust, c'était l'ogre Barbe Rouge. Toi li romius que passaràn, toi li romius que passaràn, diràn: la bèla es mòrta. A, e, i, o, u, diràn: la bèla es mòrta. Se n'es anada al paradís, se n'es anada al paradís, soleta.